Sebulan kemarin, Kian sakit dan batuk pileknya tuh nggak sembuh-sembuh. Selain ke dokter, aku juga ikhtiar kasih Kian Berilla Soothing Massage Oil ini. Berilla adalah minyak balur yang diracik khusus dengan bahan herbal untuk perawatan dengan berbagai keluhan yang dirasakan si kecil, terutama di gejala batuk dan flu. Cara pakainya gampang banget. Tuangkan secukupnya Berilla Soothing Massage ke telapak tangan bunda dan oleskan pada dada juga punggung sepanjang tulang belakang. Oleskan pada kaki dan juga telapak kaki anak sebelum tidur. Manfaat dari Berilla Soothing Massage ini adalah dapat meringankan gejala batuk dan pilek, melegakan pernafasan, dan juga mengatasi susah tidur pada bayi karena hidung tersumbat. Dengan ukuran kemasan yang hanya 22 ml, memudahkan bunda untuk membawa Berilla kemanapun dan kapanpun. Terbuat dari bahan alami pilihan sehingga aman untuk kulit si kecil. Setelah sembuh, Kian bisa beraktivitas kembali. Terima kasih Berilla.